teglynnau, rydyn ni wrth ein boddau gyda nhw. Meddai cael digon ohonynt. Ond yn hwyr neu'n hwyrach, bydd newyddeb teglyn newydd yn diflannu, neu daw fersiwn newydd, mwy sglinio, cyflymach. A phwy sydd heb ddrwr sy'n fynwent i hen ffonau, camerau, chwaraewyr cerddoriaeth a radios? O beth ydych chi'n ei wneud gyda chi temau electronig bach pan ddwnt i ddiwedd ei bywyd defnyddiol? Mae'n rhy hawdd o lawer i'w taflu yn y bin gyda'r sbwriel. Mae llawer o deglynnau yn llawn darnau cydranol, metelau gwerthor ac elfennau pryn a fydd yn niweidiol mewn safle tirlenwi. Ond gall bron pob un o'r darnau cydranol drud hyn gael ei hailgylchu i greu mwy o deglynnau. Mae gan y rhan fwyaf o ganolfannau ailgylchu lleol fannau casglu arbenigol ar gyfer nwyddau electronig bychau. Gallwch ddod o hyd i wybodaeth bellach ar wefan eich awdurdod lleol. Neu, os ydynt yn gweithio'n iawn, pam na rowch i gynnig ar ei gwerthu ar-lein? Neu ei rhoi fel anreg i aelod o'ch teulu neu i'ch ffrindiau.